Wel, bore yma, dyn ni yn symud ymlaen yn ein cyfres Rhufeiniaid. Dyn ni wedi bod yn mynd troeddo fe dros yr wythnosau diwethaf yma. Ac bore yma, dyn ni wedi cyrraedd pennod 6. A felly, dyn ni'n agosau at yr halfway point o Rhufeiniaid a llythyr Paul at y Rhufeiniaid. A dros yr wythnosau diwethaf yn mynd trwy pennod 1 i 5, dyn ni wedi meddwl gyda'n gilydd, wedi dadpacio be oedd pwrpas greiddiol y llythyr at y Rhufeiniaid. Dyn ni wedi meddwl am y newyddion da, beth ydy'r newyddion da, beth ydy'r newyddion drwg hefyd, a wedyn nôl i'r newyddion da yng ngoleuni hynny. Dyn ni wedi meddwl am aberth Iesu drosto ni, beth mae wedi gwneud, a wedyn wythnos diwethaf oeddwn ni'n meddwl am yr heddwch dwfn mae Duw yn ei rhoi i ni. Ac yn pennod 6, mae Paul yn canolbwyntio ac yn cymryd amser i edrych ar gamsyniad efallai, neu camddealltwriaeth, a allai fod yn codi, neu wedi codi gan ei ddarllenwyr ar ôl clywed am y newyddion da o'r Efengyl. Ac mae Paul eisiau gwneud yn siŵr bod yr Rhufeiniaid wedi deall yn iawn beth ydy'r newyddion da. Beth ydy'r newyddion da i ni, a beth ydy'r goblygiadau o'r newyddion da a gras Duw tuag ato ni. Ac dwi'n cofio pan o'n i'n gweithio mewn ysgol, ac os ydych chi'n gweithio gyda plant, fel arfer yn ystod y dysgu, dwi'n gwybod mae yna athrawon neis yn cefn, ond yn ystod y dysgu, ydych chi'n stopio weithio yn dydach i wneud yn siŵr bod y plant wir wedi deall be ydych chi wedi dysgu, be ydych chi wedi sôn amdano fo. Ac os maen nhw wedi camddeall rhywbeth, ydych chi'n cymryd amser i dadpacio fo yn fwy. Ac mewn ffordd, dyma be mae Paul yn gwneud yn fan hyn. Mae'n stopio, mae'n cymryd saib i wneud yn siŵr bod y Rhufeiniaid a'r Cristnogion yn Rhufain, a ni heddiw, wedi gafal ar beth ydy'r Efengyl, a'r gwirionedd o'r Efengyl i'n bywydau ni heddiw. A wedyn sut ni'n gallu byw yn llawn yng ngoleuni hynny. A dyma, dyn ni yn mynd i fod yn dadpacio efo'n gilydd y bore yma. So, without further ado, gadewch i ni droi at y darlleniad. A dyn ni'n darllen Rhufeiniaid 6, gyntaf adnod 1 i 7, a wedyn 1 ar 10 i 14. Felly, beth mae hyn i gyd yn ei olygu? Ei bod yn iawn ni ddal ati i bechu, mwyn i Dduw dangos mwy o'i haelioni? Na, wrth gwrs dim. Dyn ni wedi marw i'r hen fywyd o bechod. Felly sut all ni ddal ati i bechu o hyd? Ydych chi ddim wedi deall? Pan gawson ni'n bedyddio i ddangos ein bod yn perthyn i'r Meseia Iesu, roeddwn ni'n uniaethu â'r farwolaeth e. Wrth gael ein bedyddio, cawson ni'n claddu gydag e, yn fod y person oeddwn ni o'r blaen wedi marw. Ac yn union fel cafodd y Meseia ei godi yn ôl yn fyw trwy nerth bendigedig y tad, dyn ninnau hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Os ydyn ni'n wedi'n huno a'i farwolaeth, dyn ni'n siŵr o gael ein huno hefyd a'i atgyfodiad. Mae beth roeddwn ni'n arfer bod wedi cael ei ladd ar y groes gyda'r Meseia, mwyn i'r arroedd cryf sydd yno ni i bechu ollwng gafal yno ni, ac ni beidio ei wasanaethu ddim mwy. Os ydy rhywun wedi marw, mae'n rhydd o afael pechod. Felly, dylech chi'tha hefyd ystyried eich hunan yn farw i bechod, a byw mewn perthynas â'r Meseia Iesu mwyn clodfori Duw. Peidiwch gadael i bechod rheoli'ch bywydau dim mwy. Peidiwch i fyddhau i'w chwantau. Peidiwch gadael iddo rheoli unrhyw rhan o'ch corff i'w ddefnyddio i wneud beth sy'n ddrwg. Yn lle hynny, gadewch i Dduw eich rheoli chi, a'ch ddefnyddio chi i wneud beth sy'n dda. Roeddech yn farw, ond bellach mae gennych chi fywyd newydd. Ddylai pechod ddim bod yn feistr arnoch chi ddim mwy,
Dim y gyfraith sy'n eich rheoli chi bellach. Mae Duw yn ei haelioni wedi'ch gollwng chi yn rhydd. Mae bendith Duw ar ei air i ni y bore yma. Felly mae Paul yn cychwyn yn dydy trwy gofyn y cwestiwn. Mae'n gofyn, felly beth mae hyn i gyd yn ei olygu? Beth mae hyn yn golygu? Ac mae'r hyn mae Paul yn cyfeirio at ydy yr Efengyl, y newyddion da a rhodd o ras Duw i ni. A dyna dyn ni wedi bod yn datpacio yn dydan dros yr wythnosau wedyn fel oedden ni'n meddwl. Ei ffaith bod ni fel pobl, fel dyniolaeth, wedi methu cyrraedd safon berffaith Duw. Dyn ni wedi torri perthynas rhwng ni a Duw troi cefn arno fo. Ac oherwydd hynny mae perthynas wedi torri. Gyda fe a gyda'r byd o'n gwmpas ni. Ond, a mae'n ond mawr yn dydy, bod Duw yn ei gariad ac yn ei haelioni wedi gwneud ffordd i ni dod i fewn i perthynas iawn unwaith eto gyda Duw. I ni dderbyn y bywyd newydd sydd ar gael trwy Iesu Grist. Iesu Grist oedd yr un oedd wedi gollwng ni yn rhydd o bechod ac o'r tywyllwch roedden ni'n byw ynddo fo, trwy ei aberth ef ar y groes. A mae neges a reality o'r Efengyl yn un sydd yn newid pob peth yn dydy. Mae o'n newid ein bywydau ni yn gyfan y gwbl. Ond mae hefyd yn neges sydd yn radical iawn, achos mae'r bywyd newydd yma sydd ar gael yn un sydd yn dod fel rhodd i ni. Dydy o ddim yn rhywbeth i ni gorod ennill. Dydy o ddim yn rhywbeth dyn ni gorod gweithio tuag ato fo, ond mae'n rhodd am ddim gan Iesu i ni ei dderbyn. Mae wedi talu yn llawn trwy fywyd Iesu Grist. A roedd y neges yma yn un oedd yn radical iawn i'r Iddewon a'r cenhedloedd eraill yn Rhufain ar y pryd. Ond mae hefyd yr un mor radical i ni heddiw yn ein cymdeithas ac yn ein byd ni. A fel oedd Mari yn sôn pythefnos yn ôl, dydy yr achubiaeth a iachawdwriaeth a'r bywyd newydd sydd yn dod ddim yn gweithio fel rhyw match fund scheme, lle dyn ni yn neud bach o dda a wedyn mae Duw yn topio fo i fyny. Achos does dim byd allan ni wneud i'w ennill. Mond ei dderbyn a'i fyw allan. Ond gyda rhodd sy'n mor radical, mor fawr, mae yna peryg ein bod ni yn disgyn i fewn i mindset sydd yn stopio ni rhag profi y rhyddid llawn mae Duw am i ni ei brofi. Ac mae y camddealltwriaeth yma, mae Paul yn anerch yn Rhufeiniaid 6. Y feddwl os mae Duw yn maddau a wedi maddau, a wedi dangos gras i ni, os mae bywyd newydd wedi prynu yn barod, oes os dwi dal i bechu. Mae hwn yn rhoi cyfle i Dduw dangos mwy ei ras tuag ato ni. Fel mae y thronydd enwog wedi deud unwaith, God will forgive me, that's his job. Ond os dyn ni'n slipio i fewn i'r meddylfryd yna, dyn ni'n colli dealltwriaeth llawn am beth ydy gwir rhyddid. Mae Andy Ollerton yn ei lyfr am y Rhufeiniaid yn dweud hyn. If we confuse grace with a cheap excuse, we reduce it to something like an insurance policy. It's not just freedom from living in sin, but also freedom to serve Christ. It's not just freedom from living in sin, but also freedom to serve Christ. Achos nid trwydded i bechu ydy gras Duw, ond trwydded
i fyw fywyd wedi ei drawsnewid, llawn rhyddid i wasanaethu Crist. A felly dyma Paul yn ateb y cwestiwn yn syth yn deud, na, wrth gwrs dim o gwbl. Nid dyna ydy neges yr Efengyl, dim dyna ydy'r rhyddid a'r bywyd sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. A dyn ni'n gweld pan mae Paul yn ysgrifennu, pan mae yna rhywbeth mae eisiau helpu pobl i newid, mae fel arfer yn droi at rhywbeth dyn ni angen gwybod cyn unrhyw beth dyn ni angen gwneud. So mae'n adresio rhywbeth dyn ni angen gwybod cyn Mae'n adresio rhywbeth Mae'n adresio rhywbeth dyn ni angen gwybod cyn adresio rhywbeth dyn ni angen gwneud. A dyma dyn ni'n gweld Paul yn gwneud fan hyn. Mae'n gychwyn trwy anerch cred, yr hyn mae'r Rhufeiniaid yn ei gredu, cyn symud ymlaen wedyn i anerch yr ymddygiad a'r ffordd maen nhw'n byw ac yn gwneud fel canlyniad o'r hyn oedden nhw'n credu. A felly dyma'r patrwm dyn ni am ddilyn y bore yma. Dyn ni'n meddwl am be dyn ni angen gwybod cyn be dyn ni angen gwneud amdano fo. A felly'n gyntaf mae Paul yn anerch gwybod y gwir. Gwybod y gwir. Ac mae'n atgoffa'r Cristnogion yn Rhufeiniaid i gofio a gwybod beth ydy'r gwir, beth ydy'r gwirionedd o'r hyn maen nhw'n ei gredu o'r bywyd newydd yn Iesu. Ac mae'n wir yn dydy bod yr pethau dyn ni'n credu yn siapio y ffordd dyn ni'n byw. Dyn nhw ddim jyst yn pethau sydd yn pen ni, ond maen nhw effeithio ar y ffordd dyn ni yn byw. Ac wedyn os dyn ni'n trio newid y ffordd dyn ni'n byw, heb newid yr hyn dyn ni'n credu, bydd yr ffordd o fyw a'r ymddygiad yna ddim o rheidrwydd yn para. Felly roedd hi'n bwysig iawn i'r Rhufeiniaid a bwysig iawn i ni heddiw i wybod a bod yn sicr yn yr hyn dyn ni'n ei gredu, cyn gadael iddo fo siapio ar ein bywydau ac arwain ni i mewn i rhyddid a'r bywyd sydd trwy Iesu Grist. Mae yna adnod yn Ioan 8 sydd yn dweud, byddwch yn dod i wybod beth sy'n wir a bydd y gwirionedd hwnnw yn rhoi rhyddid i chi. A felly mae Paul yn mynd ymlaen yn dydy i sôn am y darlun mawr o'r Efengyl. Mae'n rhoi allan yr ffeithiau, yr hyn sydd yn wir, yr hyn sydd wedi digwydd, a'r hyn dyn ni'n gallu bod yn hyderus ynddo fo. Yr hyn sydd ddim yn newid. Ein bod ni, wrth i ni ymateb i'r Efengyl, wedi ein huno gyda Iesu y Meseia, trwy farwolaeth a'i atgyfodiad. A felly trwy farwolaeth a atgyfodiad Iesu Grist, dyn ni bellach yn byw yng Nghrist. Dyn ni wedi cael statws a hunaniaeth newid i fod yng Nghrist. Pan gawson ni'n bedyddio i ddangos ein bod yn perthyn i'r Meseia Iesu, roeddwn ni'n uniaethu a'i farwolaeth e. Wrth gael ein bedyddio, cawson ni'n claddu gydag e, am fod y person oeddwn ni o'r blaen wedi marw. Ac yn union fel y cafodd y Meseia ei godi yn ôl yn fyw drwy nerth bendigedig y tad, dyn ninnau hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Ac wrth ddod yn Gristion, wrth ymateb i Efengyl Iesu Grist, dyn ni'n cael ein huno gyda fe. Ac dwi wedi gweld hyn yn cael ei esbonio mewn lot o ffyrdd wahanol, ond os ydych chi'n visual learner fatha fi, efallai bydd hwn yn help. Cael weld sut mae'n gweithio efo mic yn un llaw, ond dyma ni.
So, wrth i ni ddod i gredu, dyn ni wedi cael ein huno gyda Iesu. Os dyn ni'n meddwl am y Beibl fel Iesu, a ni fel y papur, i gychwyn efo, roeddwn ni ar wahân. Roedd ein perthynas ni wedi torri. Ond, wrth i ni ddod i gredu, wrth i ni dderbyn y newyddion da, roeddwn ni'n cael ein huno gyda Iesu. Roeddwn ni'n cael ein huno gyda Iesu. Felly, dyn ni nawr yng Nghrist. Dyn ni efo fod, dyn ni yng Nghrist. Roeddwn ni'n arfer byw ar wahân o dan pŵer a dylanwad pechod, ond nawr, dyn ni'n byw yng Nghrist. Ac oherwydd ein bod ni'n byw yng Nghrist, trwy marwolaeth Iesu, roeddwn ni hefyd wedi marw i'r hen ffordd o fyw. Ac yn yr un ffordd, trwy atgyfodiad Iesu, roeddwn ni hefyd wedi cael ein atgyfodi gyda fe, i fewn i fywyd newydd gyda Iesu, yn rhydd o afael a dylanwad pechod ar ein bywydau. Ac mae gwybod hynny yn alluogi ni i fyw allan o'r rhyddid yna sydd yn dod gyda bywyd newydd yng Nghrist. Ac mae Paul yn defnyddio darlun arall i helpu esbonio hyn i ni. Ac mae'n troi at y ddarlun o fedydd yn dydy. Ac mae fedydd, mae'n sôn amdano ydy'r fedydd dyn ni'n dathlu yma yn Caersalem yn ein traddodiad ni. Ac byddai'r Rhufeiniaid hefyd yn adnabod y traddodiad o mynd o dan y dŵr, cael eich trochi yn y dŵr. Fel arroedd ein bod ni wedi derbyn y bywyd newydd yn Iesu. Bod ni wedi derbyn maddeuant ganddo fo a bellach yn byw bywyd newydd. Ac mae bedydd yn rhywbeth i cael ei ddathlu, achos mae bedydd yn symboleiddio marw i'r hen ffordd o fyw, wrth i rywun mynd o dan y dŵr, a wedyn wrth godi o'r dŵr, mae fel codi i fywyd gyda Iesu. Yn symboleiddio ac yn dangos y newid mewnol sydd wedi digwydd i'r Gristion. Mynd o fod yn gaeth a byw o dan dylanwad pechod i fod yn rhydd ac yn fyw yng Nghrist. Yr hen ffordd o fywyd wedi mynd. Mae yn y gorffennol ac mae ffordd newid wedi cymryd ei le. Ac i'r rhai ohoni sydd wedi derbyn y rhodd yma o fywyd newydd yn Iesu, dyma ydy'r reality. Dyma ydy'r gwirionedd dyn ni'n byw ynddo fe. Ein bod ni wedi marw at acfodi gyda Iesu. A felly does gan bechod ddim gafael arno ni rhagor. Dyn ni ddim yn gaeth iddo fo. Dyn ni'n gallu bod yn rhydd i fyw yng Nghrist. Mae'n statws ni wedi newid. Ac mae'n statws sydd yn aros. Mae'n statws sydd yn arwain at bywyd llawn. A bore yma, dyna ydy'r gwirionedd o bwy yda ni fel pobl Duw. Dyn ni wedi cael ein huno gyda Iesu. Mae'n ffaith. Mae'n wirionedd. Mae'n digon hawdd weithiau i rhywbeth fod yn wir amdano ni. Heb dyn ni hyd yn oed gwybod neu teimlo fo. Ond mae Paul fan hyn yn bwyntio allan o'r moment i ni gredu a troi at Iesu Grist, cawson ni ein huno gyda fe. Dydy ein statws ni ddim yn newid. Dydy o ddim yn dibynnu ar sut dyn ni yn teimlo mae'n ffaith. Dyna mae Iesu yn deud amdano ni. Dyn ni yng Nghrist. Dyn ni ddim yn perchadur yn byw yn y tywyllwch rhagor. Pobl sydd wedi methu. Ond dyn ni'n pobl sydd wedi cael ein hachub ac yn byw yng Nghrist. Ond be mae hyn wir yn ei olygu? Be mae'n golygu i fod yng Nghrist? Wel,
Dychmygwch eich bod chi yn rhentu tŷ gan landlord. Ac mae'r landlord yma yn droi allan i fod yn bach o fwli. Mae'n mynnu taliadau ychwanegol ac mae'n dod i fewn i'r tŷ heb ofyn neu heb caniatad. Ac mae'n bwgwth camau cyffreithiol os ydych chi ddim yn ildio i beth mae'n ei ofyn. A felly dros amser, ydych chi'n dod i arfer gyda'r ffordd yna. Ydych chi'n dod i arfer gyda beth mae'n ofyn, a ydych chi'n neud o mwyn cadw fo yn hapus. Ond dydy ddim yn edrych bod y ffordd allan ohono fo. Ond wedyn, ydych chi'n ffindio rhywle arall i fyw. Efo landlord newydd, un sydd yn dda. A felly mae rhywun yn dod a maen nhw'n gwneud y taliadau sydd angen mwyn dod allan o'r tŷ cyntaf. A ydych chi'n rhydd i symud i fewn i'r tŷ newydd. Ydych chi'n symud i fewn i'r tŷ newydd ac mae bob dim yn iawn. Ond cwpl o ddiwrnodau wedyn, dyma'r hen landlord yn troi fyny at y drws. Ac eisiau dod i fewn yn flin, yn gofyn am mwy o arian. Ac eto, mae bwgwth mynd â chi i'r llys os ydych chi ddim yn talu. A felly, mae'r hen habit o rhoi fewn iddo fo yn cychwyn dod yn ôl. I chi talu beth mae'n gofyn mwyn cadw fo yn hapus. Ond mae yna wahaniaeth y tro hyn yn does. Achos, ydych chi'n gwybod, ydych chi wedi gweld y gwaith papur. Ydych chi wedi gweld bod y bil terfynol iddo fo wedi talu yn llwyr. Does dim dyled iddo fo rhagor. A felly, ydych chi'n gallu troi ato fo ac yn deud iddo fo fynd. Does ganddo fe ddim hawl drostych chi rhagor. Ac mae'r stori yna mewn ffordd yn gallu helpu ni feddwl yn be mae'n golygu bod ni nawr yng Nghrist yn rhydd o afael pechod. Mae'n gallu dangos i ni beth sy'n digwydd pan dyn ni'n cael ein huno gyda Iesu. Dydy derbyn y bywyd newydd yn Iesu ddim yn golygu y byddwn ni byth yn pechu eto. Ond mae'n deud bod ni ddim angen pechu, oherwydd yng Nghrist dyn ni'n rhydd. Dyn ni ddim angen rhoi fewn iddo fo. Mae'n y ffordd arall i ni fyw. A dyma mae Paul yn mynd ymlaen i atgoffa'r Cristnogion yn Rhufeiniaid. Felly dylech chi hefyd ystyried eich hunan yn farw i bechod a byw mewn perthynas â'r Meseia Iesu mwyn clodfori Duw. Dyn ni wedi marw i bechod, dydy pechod ddim yn feistr arno ni rhagor. Mae dad yn hoff iawn o Bob Dylan, dwi'n gwybod os mae rhoi ohonych chi yn hefyd, ond dwi'n cofio pan oedden ni'n tyfu fyny weithiau yn y car, so ni'n cael y soundtrack yn mynd ymlaen wrth i ni deithio rhywle. Ond mae ganddo fe can sydd yn sôn am fathau gwahanol o bobl, o boi ydyn nhw. Ond mae'n dod yn ôl o hyd i'r citgan yma, gyda'r geiriau yma. But you're going to have to serve somebody. Yes, indeed. You're going to have to serve somebody. Well, it may be the devil or it may be the Lord, but you're going to have to serve somebody. Mae'n can reit ar y cael, dydy, really, pan ydych chi'n meddwl amdano fo. Achos mae'n gan sydd yn cyffwrdd ar y ffaith bod ni o hyd yn gwasanaethu. Dyn ni hyd yn gwasanaethu rhywun neu rhywbeth. Dyna ydy natur dynol ni fel pobl. Ond trwy Rhufeiniaid, trwy'r Efengyl, dyn ni'n gweld bod pechod ddim angen bod y feistr dyn ni'n gwasanaethu. Dydy ddim angen bod yn feistr arno ni. Dyn ni ddim angen i fyw yn gaeth iddo fo rhagor a gadael iddo fo rheoli ein bywydau. Ond mae marw i bechod dim ond un hanner o'r equation. Mae yna mwy iddo fo. Mae yna atgyfodi yn does.
Achos wrth i ni gael ein hatgoffa o'n statws a hunaniaeth newydd yn Crist, dyn ni wedyn yn gallu byw hynny allan. Byw allan y statws newydd a'r hunaniaeth newydd ynddo fe. Mae Tom Wright yn esbonio fo fel hyn. Living in accordance with a change of status requires that you recognize it and take steps to bring your actual life into line with the person you have become. I ni fyw allan y gwir. Bydd gwybod beth ydy'r gwir a wir deall gras Duw tuag ata ni yn galluogi ni i fyw yn wahanol. Felly, allwn ni byw fel mae'n deud yn Rhufeiniaid 7. Bellach, dych chi'n perthyn i un arall, sef i'r un gafodd ei godi yn ôl yn fyw ar ôl iddo farw. Felly, dylai pobl weld ffroeth hynny yn eich bywydau chi, ffroeth fydd yn anrhydeddu Duw. Ein bod ni yn byw allan ein rhyddid, yn ceisio dilyn ffordd Duw, ffordd Iesu. I ni fod yn bobl sydd yn dangos cariad at eraill, i ddangos gras at eraill. I ni fod yn wasanaethu Duw. I ni profi o bod yn sicr yn y bywyd sydd ganddo ni yn Crist ac byw yn ei lawnder. I fonhau bod mewn perthynas iawn gyda Duw. I fod yng Nghrist. Mae'n bwysig i adnabod yn y byd a chymdeithas dyn ni'n byw ynddo fo heddiw. Mae meddyliau a chwanta pechadurus dal yna i'n temptio ni. Roedd Iesu ei hun yn ymwybodol o hyn ac wrth iddo fe dysgu ei ddisgyblion sut i weddio, dyn ni'n gweld y llinell yma yn dydan. Maddau ein pechodau ni, achos dyn ni'n maddau i rhai sy'n pechu yn ein herbyn. Cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni yn cael ein profi. Ond pan dyn ni'n gwybod bod ni yng Nghrist, does gan pechod ddim y gair olaf. Achos bod ni'n pobl sydd yng Nghrist. A dyna ein hunaniaeth ni, a dyna ein statws ni. Mewn munud mae'r band yn mynd i ddod fyny a dyn ni'n mynd i canu un can ola ac ni wedi dewis Rhyfeddol Rhas fel y can olaf. Achos mae'n can sy'n atgoffa ni am gras Duw, be mae wedi gwneud dros pob un ohonyn ni. Ond y fersiwn yma, mae'n y kit gan iddo fo, dwi wedi gofyn os ni'n gallu canu. Ac mae'n kit gan sydd yn deud hyn. Rhoi mai oll, ryddhaoed fi, fy arglwydd ior am brynodd i, ac fel y môr o'i gloifau mas, daw llanw nerth, rhyfeddol rhas. Achos mae'n atgoffa ni o'r rhyddid sydd gyda ni yn Christ. Atgoffa ni o'r statws a hunaniaeth newydd sydd gyda ni yn Christ. Ac efallai bore yma, mae yna rai ohonyn ni yma sydd yn teimlo bod ni ddim wir yn byw yn y rhyddid sydd gan Dduw ar ein cyfer ni. Efallai dyn ni dal yn teimlo bod ni yn y tywyllwch, bod ni heb wedi gallu profi yr rhyddid sydd ar gael. Gadewch i ni defnyddio'r can yma mewn ymateb i hynny. Efallai dod at Dduw am y tro gyntaf, neu unwaith eto. Wrth i ni ganu, gadewch i ni ddefnyddio'r geiriau i'n hatgoffa ni o pwy yda ni, o'n statws ni yng Nghrist, a gadael i'r gwirionedd yna, yr gwir dyn ni wedi meddwl am bore yma, cael ein treiddio o'n pennau ni i'n calonnau ni. Yr ffaith a'r gwirionedd ein bod ni'n wedi cael ein rhyddhau, a bod ni'n rhydd i fyw yng Nghrist. A gadael iddo fo siapio bob rhan o'n bywydau ni. Ar diwedd, byddai yn aros yn y ffrynt os ydych chi eisiau cael gweddi, ond hefyd dwi eisiau atgoffa chi am y gwenedogaeth Sozo hefyd.
Os mae hyn yn rhywbeth, dych chi falle'n teimlo bod chi'n struggle efo, ddim wir yn profi gwir rhyddid. Gael chi siarad efo Robin neu Ffi hefyd am Sesiwn. Ond byddai hefyd ar gael i weddio. Felly, gadewch i ni weddio. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti am wirionedd rhyfeddol a pwerus dy fengil di. Dyn ni'n diolch i ti am dy ras di a dy gariad di sydd wedi'n gollwng ni yn rhydd. Dyn ni'n diolch i ti am Iesu Grist, yr un oedd wedi marw at atgyfodi fel ein bod ni hefyd yn gallu byw bywyd newydd ynddo fe. Arglwydd, helpa ni gyd i gofio pwy ydan ni yng Nghrist. Dyn ni'n diolch fod rhyddid o batryma, pechadurus yn bosib trwyddo ti. A does dim angen i ni fyw rhagor o dan pwys a pechod mwyach. Arglwydd, helpa ni pan dyn ni'n cael ein temptio i droi yn ôl i'r hen ffordd o fyw. Atgoffa ni o'r gwir. Atgoffa ni ein bod ni bellach yn perthyn i ti. Lle mae angen rhyddid, ryddhau ni. Ac ysbryd glân, dewch i fyw yn ein calonnau ni. A helpa ni i fyw yn rhydd. I dy wasanaethu di dy ogoniant di. A bydde di wirionedd yn ein ryddhau pob un ohonon ni. Yn enw sanctaidd Iesu Grist. Amen.